Lamchogo jota takote buk sono sengtini nailanai kaisa online marketing ni kaisa nog ni bagai opportunity tifaika kaham o jaga kwbangma borok no tabuk sak joratei rang income khlai tongo hazar eba per day per month hisabai rang income khlai tongo amoni tei sengtini srabsa joratei discuss khlainai kha kayo norok video no chajagani hinui video no chajak hangkai please like share and comment abono karibo subscribe khaina tak pokdi ani YouTube channel no padingka sung tabuk nailainai tinini topic obo wngkha easy Play11 noro jotono khana eba je khnajak rok join bo khaibai kana hinai padingka sung tini nailainai o easy Play11 bahaike income khlaimani eba bahaike sung joining khainai aborokno tei sung bini planning kisa saima lainai padingka sung tabuk bini o easy Play11 join khainani bwswk rang marinang eba bwswk rwinai sung bwswk income khlaiman abono sung nailainai naidio o jaga easy Play11 ni 3 types of joining investment plan tongo tinta type ni joining plan tongo aboni bisingo wngkha first package hingke 3100 second package hingke 11000 third package hingke 31000 hingke sung paidio o jaga first package no sung tei kisa discuss khlainai first package twinai sung jodiso 3100 twinai sung jodiso join khaika hingkai sung bwswk income tei bwswk ke per day sung income manai abono tei sung kisa nailainai omo hingkai 3100 in joining plan naidio o jaga swijak tongo daily point 25 daily 25 point sung o jaga validity manai 1 year ni eba 365 days sung o jaga nukha daily point 25 hingkai sung o jaga 25 taka kai salo manui tongnai daily point mane no salo 25 taka kai 365 day manai hingke sung o jaga naidi 25 into 365 is equal to khaika hingkai sung osok phainai bosoro romdi omo hingkai nung sudo joining khaimani pore simi joining khlaipaine nung o jaga o kuno borok dayawi bo nung income khlaimano tei dawi bo income khlaimano hingkai borok daka hingkai nung abo extra income mangnai abono tei sung alada babe tei waisa salaionai tabuk naidimo hingkha non working kono samung khlaiyawi naidi sung o jaga non working o 3100 joining khaika hingkai sung daily dino 25 taka khai rang manai ek bosor eba 365 days dino 25 taka khai 365 days ni sung into khlaika hingke norok calculate khlaina di nokni calculator eba mobile bai bwswk pai hingke sung tabuk hainai tei kaisa bwkhak thalainai abo hingkai second package omo hingkha second package 11000 joining plan nadi 11000 sung jodiso rwinai joining khaika hingkai sini bwswk pai sung daily manai 110 taka khlai bwswk 365 days o jaga tongo daily 110 rupees 365 days manai sung hingke sung o jaga hainai 365 by 110 eba 110 taka no into khlaika hingkai 40150 taka phaibo bosoro 40150 taka naidi o jaga swijak tongo without working kono samung khlaiyawi sudo 11000 rwinai join khaika hingkai without working sung manai daily point 110 taka khlai 110 into 365 is equal to bwswk total sung bwswk manai kono samung khlaiya kharui o jaga swijak tongo serai ke 40150 taka 40150 taka sung
mannai kono samung khlaikare শুধু join khaima baisimi aboni yagulo ojgo tekaisa tongo mongkha jotoni kotor eba jotoni paithak amount sing join khainani mongkha 31,000 joining plan naidi sing 31,000 dui join khaika hingkai ojgo sing daily point bwsangmanai 320 taka khlai without working sing ojgo bwsangmanai 1,16,800 mannai nainai ni dolok sing ojgo kono samung khlaiyakarwi eba ojgo join khlaima bai simi sing asuk income manai tongo hingkai samung khlaika hingke tebo bwsuk manai norokno uansukui naisidi sabo chajaiga tongnai o business no hingke kha khaio norokbo chajakna hinui sing omoni yagulo te babaisa bwkhak thangnai abo hingkai cheng borok dakha hingkai bwsuk mannai obono tei cheng tewaisa hinui salaionai norok naitongni choyawi o video ni bisingtwi haini nokno saklaijago please norok o business plan eba o business no chajagui tongo hingkai please ang bai contact khaidi comment khaidi eba description o ani number rok rijak tongnai whatsapp tei text khaidi eba call khaidi jodi se norok chajagui tongo hingkai joining ni bagui o easy Play11 ni tebo information nana bwskango hingke bo norok ang bai comment eba whatsapp tei kwrwngui mano tola o description box o ni number rijak tongo please norok kwrwngna mwchangka hingkai eba join khaina mwchangka hingkai ang bai kwrwngdi kokborok number ni bisingtwi paidi hingke chwng tabuk salainai khoroksa borok dakha hingkai chwng bwsuk income mannai eba boti system ke sinio network marketing choli hinai boti system ke bahai system ke sino network marketing cholinai obono tei salainai romdi o jagao omo nwng join khaika nini apply ni bisingtwi tarpore nwng borok khoroknoi dakha o jaga borok khoroknoi dakha omo nwng tei omo hingkha nini downline omo hingke nini downline khoroknoi nwng khoroknoi dakha hingke nwng o jagao bwswk mannai obo naidi o jagao nwng borok khoroksa dakha hingkai 10% ke mannai 10% ke rang mannai nwng o jagao borok khoroksa no dakha hingkai nini tola o hingke khoroknoi nini no nwng o jaga 10% ke mankha hingkai chidokha hingkai nini nwng jodiso romdi nini tola o nwng 3100 ke khoroknoi chidokha hingke nwng bwsuk mannai 3100 no 3100 no nwng calculate khaika hingke percentage khaika hingke 10% khaika hingke bwsuk fainai percentage khaika hingkai 3100 ni 3100 ni percentage khaika hingkai phaio 310 taka hingkai 310 taka khai 310 taka khai khoroknoi chidokha hingkai nwng o jaga bwsuk profit fai nini 620 taka 620 taka profit phaio nini o jagao 620 taka profit phaio nini o jagao hingkai oboni bisingtwi tebo income ni lama tongo o jagao hingke matching point hinui tongo matching point bo mannai romdi nwng o jaga amsuk borok nini hingke romdi nwng yango 5000 nini business cholika hingkai oboni bisingtwi bo nini 5000 no nwng total yang 5000 nini jodiso matching point milikha hingkai nwng o jagao total 5000 ni percentage khainai nini je phaimani je percentage phaimani abo nwng mannai nini wallet o abo nwng tikhlai mannai।
aboni jagolo tekaisa ekdom nangkukmani abo hingke borok rok bujiya tamoni hingke network marketing hingka borok kwbangma ma dao hai ma dao abo belai no o jaga o easy play11 ni bisingtwi hingka sini kaisa lama kaham tamoni hingke naji o jaga o nong khorang ni dakha hingkai ramdi bini tola bo teisa borok hapinai tamke hapnai hingka nong dawi bo nong left side o ramdi mo left side mo right side hingke left side o nong jodi se borok dakha hingkai nini o khorang ni mo hingke left side mo hingke right side left side bwkhak nong jodi se tabuk khoroksa borok dakha hingke nini o left side o je khoroksa tongmani bini tola o no tewaisa borok habio nai hingke haini hingke khoroksa borok dapiuka bini yang tola o thango nai tamni hingke o jaga o business o hingkai nini nong ramdi omo nong join khaika omo hingke nini upline hingka omo hingke nini upline omo hingkai nini upline je borok dao abo hingke nini left side ni khaksa digi o borok hapnai sob somoi no nini upline ni bo jodi se left side bini left side o borok dakha hingkai nini tola o yang o sokpai nai o jaga o automatic no yang tola twi borok dajagui thangnai hingke right side hingkai nong borok ma sopongnai nini side kaisa nong ma chaloknai tei hingkhe yang left side o hingkhay automatic no phai tongnai abono kha khlaio buji khana norok asuk jora tei hingke omono tei tebo buji angui tongkha hingkai norok ang bai kwrwngui mano description box o ani number rijak ani link rijak norok join khaina muchungkhe ang bai kwrwngdi ani link ni bisingtwi norok join khaina khai mano eba tebo video tipainai chwng kwbangma video tipainai easy play11 o tei norok tebo video no naina muchung tongkha hingke subscribe khaina rokdi ani o youtube channel ni bisingtwi norok nugui manlai hambai।